Kepala Dinas Kesehatan Bantul Agus Budi mengaku heran dengan aksi borong masker dan antiseptik liquid. Menurutnya tindakan tersebut berlebihan dan tidak perlu dilakukan. Secara medis hanya mereka yang mengidap penyakit menular seperti batuk, pilek atau TBC yang disarankan menggunakan masker. Sementara bagi masyarakat yang sehat tidak perlu menggunakannya. Bagi masyarakat yang sedang terkena flu bisa melakukan etika batuk dan bersin dengan menutup mulut dan hidung menggunakan sapu tangan atau segera berpaling dan menutup dengan lengan jika dalam kondisi tidak mengenakan masker. Masyarakat yang jelas hidup bersih dan sehat, rajin cuci tangan, makanan bergizi, dan rajin berolahraga supaya staminanya baik, kebugarannya baik, dan kemudian yang penting rajin cuci tangan. Kemudian untuk masyarakat yang sakit, etika batuk harus diperhatikan. Beberapa sudah kita kirimkan etika batuk kan, kalau yang sakit pakai masker. Jadi sekali lagi yang pakai masker hanya yang sakit, yang sehat tidak perlu. Tidak perlu ya? Ya, hanya yang sakit. Yang sakit. Kemudian kalaupun tidak ada kan etika batuk itu ditutup dengan tisu. Kalaupun tidak ada tisu harus kemudian batuk ditutup dengan lengan bagian dalam supaya tidak ada percikan. Karena penuh dari percikan. Agus menambahkan sejauh ini Bantul sudah mempersiapkan diri dengan melakukan simulasi-simulasi penanganan corona. Sesuai dengan instruksi Kementerian Kesehatan, RSUP Dr. Sarjito dan Rumah Sakit Panembahan Senopati Bantul merupakan rujukan untuk penanganan pasien suspek coronavirus. Sejauh ini belum ada pasien yang dinyatakan positif coronavirus di DIY. Masyarakat diminta untuk tidak terpancing kabar yang tidak jelas sumbernya dan segera melakukan pemeriksaan kesehatan jika mengalami gangguan kesehatan. Itu adalah salah satunya Rumah Sakit Panembahan Senopati. Jadi untuk DIY, Rumah Sakit Sarjito dan Rumah Sakit Umum Daerah Panembahan Senopati. Kondisi umum secara umum sampai saat ini Pak? Sampai saat ini belum ada yang terkonfirmasi positif. Jadi seperti yang kemarin ada pasien yang dirujuk di Sarjito, itu semuanya negatif. Semuanya negatif untuk coronavirus. Zainuddin, Jogja TV.